Шкетан лӱмеш театр — марий калыкын чон кончерже. Шагал ма, шуко ма, тений калыкын ик эн йӧратыме тӱвыратӧнешше шке 100 ияш лӱмгечыжым палемда. Йӱла семын театр тургым шыжым почылдеш. 7 октябрьыште Сымыктыш Полат шке уэмдыме тӱжвал тӱсшым уна-влаклан ончыкташ ямде лиеш. Лач ик курымаш лӱмгече вашеш театрын зданийжым тӱрыснек реставрироватленыт. Тачысе кечылан паша мучашыш лишемын. Таче кечылан вашталтыш пеш кугу. Тиде мемнан сцена у тӱсым налын. Зрительный зал, мемнан тувраш кечынак тӱҥалын, чыла волгалтеш таче кечылан. Чыла канделябржым, люстржым эрыктен сакыме, лепниным чыла эрыктыме, кӱварышке паркетный доскам шарыме, вес арнян толшаш мемнан кресло, пӱкӱн олмыктымо, тудым верышке шындаш тӱҥалына. Фойеште тыгак ужына, паркет возын, стена у тӱсым налын, лепнина чыла тыгак, бра эрыктен, люстрым да брам сакыме, эрыктен, волгалтын. Тыгак вот залышке у омсам шындыме, кокымшо этажыште тиде. Окса лийме кумышо ден нылымше этажыштак вара шындаш тӱҥалына. Таче кечылан кумышо ден нылымше этажыште тиде чиялтыме гына омса. Ты зданий историй памятниклан шотлалтеш, сандене тудын тӱжвал тӱсышкыжӧ вашталтышым пуртен огытыл, тудым тӱзатат гына. Палемдыман театрым олмыкташ эше эртыше идалыкыштак тӱҥалыныт. Тачысе кечылан залыште, коридорышто, воштончышан фойеште паркетым шареныт, омса-влакым вашталтеныт, а сценыште кӱварым вашталтеныт да тудым чиялтеныт. 7 октябрьыште мемнан тургым почылтеш. Тургым почылтмеш чыла, ман шонымаште, мушкын, эрыктен, тургым у тӱс дене вашлийна. Тыгак у йолташ-шамычым вучен шогена. У театрым, олмыктымо театрым, волгалтше театрым ончаш толшышт. Репертуарыштат шуко вашталтыш лиеш. Тыге зритель-влаклан классический спектакль-влак деч посна современный драматургийымат темлаш ямде улыт. Режиссер-влакын палдарымышт почеш декабрь марте 4 у спектакльым калыклан ончыкташ шонымаш уло. Кажне кечын репетиций-влак эртат. Икманаш, паша тӱрлӧ шӧрыныштат шолеш. Тиде юбилей дене келшышын ме 4 у спектакльым ямдылена. Иктыже венгр драматург Чаба Секей, «Цветок шахт» рушлаже, марлаже «Елена Дюлена лиман». Тыгай спектакльым луктына октябрь тылзыште. Василий Александрович Пиктеев луктеш Юрий Байгузан «Шӧртньӧ лудо» комедийжым. Тыгак Чавайн пьесыж негызеш «Оксатул» лиман спектакль да Карла нерген «Йыван Карла» лиман спектакль. Палаш оҥай, лишыл кечылаште Чечняште марий йылме дене спектакльым ончыктат. «Кӧ кӧчым пӧртылта» музыкальный комедий критик-влакын кӱкшӧ акым сулен. Сандене тиде постановкым йот кундемышкат наҥгаят. Грозный олаште икымше гана Федерация лӱман национальный театр-влакын фестивальышт эрта. Тушко элнан 13 регионжо гыч театр-влак чумыргат. Чыла спектакль-влакым шочмо йылме дене да синхронный перевод полшымо дене ончыктат. Тыгай сынан фестиваль марий артист-влакын паша кумылыштым нӧлта да умбакыжат вияҥаш, мастарлыкым тапташ шулдырым шочыкта. Тыгай фестиваль, национальный театр-влакым ушышо фестиваль, пытартыш гана 1993-што лийын ыле Чебоксар олаште. Тунам тыгай фестивальышке тӱрлӧ национальный фестивальлаште сеҥыше театр-влак ушнен улыт. Вот шке жапыштыже тюркоязычный театр-влакын шкеныштын фестивальышт, монголоязычный шамычын шкеныштын фестивальышт, вара театр Северного Кавказа тӱрлӧ калык-влакын, нунын шкеныштын фестиваль, минан финн-угор-влакын фестиваль. И вот нине фестивальлаште сеҥыше театр-влак вот Чебоксарышке ушнен улыт ыле. Тений Российыште театр им увертарыме, сандене вот тиде ий дене келыштарен национальный театр-влакым вот эн шинчаш перныше манна, и вот тыгай тӱрлӧ фестивальлаште шкеныштым ончыктышо театр-влакым, спектакль-влакым чумырен улыт. Коллективлан тыгай вот фестивальышке, монь тыгай кугу фестивальыш миен коштмаш моткочак сай, кумылаҥдыше. Ме вет эре вот Йошкар-Олаште, вара районлашке лектына, вот тыге шке аҥышыр тӱняште илена. Шукыж годым артист-влакын кумылыштат уже эре иктымак, эре иктымак тиде. А вот кунам тыгай кугу тӱняшке лектын, ме шкенан мастарлыкнам, шкенан калыкнан сылнылыкшым ончыкташ тыгай йӧн лиймеке, мутат уке, тиде моткочак куандарыше. Тенийсе театр тургым премьер-влаклан поян лиеш, а тидым ышташ театрыште чыла йӧн уло. Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр 100 ияш лӱмгӧчыжым палемда. Тачысе кечын ты пайремланат ямдылалтыт, паша планым пеҥгыдемденыт. Гастроль нергенат мондымо огыл. Грозный гыч пӧртылмеке, Пошкырт кундемыш марий калыкын тӱшкан илыме верышке лектын кошташ шонымаш уло, а 2030 ийыште Будапешт олаште эртыше фестивальыште шке вийым тергаш йӧн уло. Шке 100 ияш лӱмгӧчыжым театр 33 ноябрьыште шке шотан шарнымаш кас семын эртара.